Ces hnub ntawd peb cov kwv tij sawv daws tuaj pab kuv ev, muab peb ev muab peb kwv los txog vaj txog tsev los peb cov mob yeej tsis khees li, haj tseem mob heev li qub xwb. Kuv ob tug tij laug thiab kuv mas haj tseem yog mob taub hau tha ma da, uas tsuas yog hnov diam diam taub hau thiab pw tsis xav sawv. Tus uas mob heev tshaj zaum no ces yog kuv niam. Peb los txog tsev los ntiag neeb ntiag yaig, ua khawv koob txhaj tshuaj npaum li twg rau kuv niam los zoo li tsis haum, tsis cw nws tus mob li. Ib hnub tsuas mob hnyav zuj zus, ib hmo tsuas yog qaug zog zuj zus lawm xwb. Zaum no peb mob tas pab, tshuav kuv txiv tib leeg thiaj li tsis mob xwb ces ua rau kuv txiv cia li yoov tag thiab lauj, tsis pom qab ua li cas li. Ces zaum no tsis zoo li txhua zaum, zaum no tsis zoo li zaum ib. Txawj mob tsis yog txawj zoo li yav tag, zaum no ces yog av luaj qua, caij kiag kuv niam ntawm peb mus lawm. Txoj hmoov tsis zoo, kuv niam tau tuag tso peb tseg lauj. Zaum no txoj kev ntsoj kev ntsuag haj tseem yuav poob los rau peb yim neeg no dua ib zaug thiab yuav ua cas. Txoj kev quav yeeb xwb twb txom nyem txaus lawm, los zaum no yus tseem tau ua ntsuag thiab. Los tau peb plaub hnub tom qab xwb ces kuv niam tau tso peb tseg. Los peb cov kwv tij mob mob, ces lawv muab peb coj mus pw pem peb txiv hlob lawv tsev tag. Yus tseem me me li 10 xyoo 11 xyoo li ntawd xwb. 11 xyoo heev kawg los tsis yog 12 xyoo xwb nco tsis zoo lawm. Yus niam tuag kiag rau nram tsev, luag qeej ua ntua nrov ntwg ntwg los yus mob mob taub hau. Kuv txiv lawv twb tsis pub kuv mus saib kuv niam li, vim hais tias yus mob mob ces tsis pub yus mus, tsam ib ntsis yus niam ho qais tau yus ntsuj lawm thiab no tej laus hais li ntawd. Yus tej thaum yus kheev zog, yus tsuas yog sawv tau nyob ntawm tej qab vaj tsib taug, ntsia nram yus lub tsev, neeg tuaj ntshoo nrooj, qeej ntua nrov nroo ntws, yus ces poob kua muag twj ywm hais tias zaum no yus niam tuag lawm tiag tiag. Yus los tseem me me thiab, tsis tau paub tu siab pes tsawg. Yog tias thaum twg yus txiv lawv plhws kiag yus taub hau tias, me ntxawg, zaum no niam tuag lawm, kuv txiv los quaj quaj plhws kuv taub hau, ces yus thiaj paub ntawd yus txiv quaj xwb. Thiab thaum twg yus tej niam hlob niam ntxawm lawv los plhws kiag yus taub hau hais tias, me tub, zaum no koj niam tuag tso nej tseg lawm, ntshe yuav tseg nej ua ntsoj ua ntsuag. Es leej twg yuav los khwv rau nej noj, yuav los nrhiav rau nej hnav me tub, nej tseem me tag npaum li no. Thov txim na, tham txog tej qho tu tu siab li no, twb tsis yog kuv los kuv lub kua muag yeej los lawm. Lawv los quaj quaj plhws yus taub hau li no ces yus mam nrog lawv quaj xwb. Los yus twb tsis tau mus pom yus niam, mus quaj rau yus niam ib pluag, saib yus niam ua zom kawg kiag li, vim tej laus tsis pub mus. Lawv ua ntwg ntwg muaj li ob peb hnub xwb, ces thiaj coj kuv niam mus faus lauj. Thaum no Tsis tau peb hnub tom qab ntxiv xwb peb sawv daws kuj zoo. Thaum yus tab hau zoo lawm, yus txiv lawv coj yus los rau nram tsev. Vaj tse nphob xwb xuav vim tsis muaj yus niam. Thov txim ntau thiab nawb, sawv daws zam lub txim pub rau kuv yom. Tham txog txoj niag kev ntsuag, kev ua ntsoj ntsuag, kev tu siab no ces kuv twb cheem tsis tau kuv tus kheej tag nrho li thiab lauj. Twb tsis yog kuv los kuv kuj muaj cia li poob thiab lawm, vim hais tias nws lub neej tub tu siab ne yom, tham txog ces tub tu siab, es cheem tsis tau lub kua muag thiaj li tau poob lawm los thov nej zam lub txim pub thiab. Thaum kuv los txog nram tsev, qhov twg los tsis pom kuv niam lawm. Mus saib rau qab tsib taug los tsis pom yus niam nphob xwb xuav. Nkag mus saib rau hauv txaj los tsis pom yus niam. Zaum no yus paub tias yus niam tuag lawm tiag tiag, ces yus yuav tsis nrog luag tej muaj niam, tsuas tshuav yus txiv xwb lauj. Yus txiv los ho haus yeeb, twb tsis khoom los tu yus tag nrho li thiab, twb tsis tshua khoom los ua zaub mov yus noj. Thaum twg sawv ces nws tab taws pob teeb haus yeeb xwb, twb tsis paub tias yus tshaib plab, txog caij noj mov yus yuav noj mov. Txij thaum kuv niam tuag no tag, peb lub neej yoov ua txom nyem tshaj qub lawm ntau, vim hais tias tshuav kuv txiv ib leeg xwb. Los rau xyoo no ces peb cov nplej, peb yeej muab tsis tau li lub siab xav, kuv ib leeg thiab kuv ob tug tij laug hlob xwb. Pais hlais cov nplej no ces vim yus txiv tsis ua ib leeg txiv zoo, es yuav coj me tub me nyuam ua noj haus. Nws tsuas yog muab nws txoj kev haus yeeb saib hlob xwb. Sawv ntxov los haus yeeb, lig lig mam li mus ua teb. Ua teb tav su los txog los haus yeeb tsheej tav su, mam li mus ua ib pliag xwb twb tsaus ntuj lawm thiab. Ces cim nplej no kuv txiv peb hlais tsis yeej li lauj. Kam kam nplej los tag, nas muab noj tag, lam muab hlais ua dog ua dig, ces tau nplej tsawg tsawg xwb. Thaum muab nplej tag nrho, txog kiag lub tsiab peb caug, sib tw los rau pem zos, yuav los noj peb caug. Yus mus pw teb tsheej tog hli los txog tsev, vaj tsev nphob xwb xuav, ua cas ua rau yus tsis tau los nkag hauv tsev tag nrho thiab. Nkag mus txog hauv tsev los vaj tsev txias zias, ua rau kuv nco nco kuv niam, vim tsis muaj kuv niam lawm. Yav tag dhau los kuv niam tseem nyob, los txog vaj txog tsev los yus niam rau taws tsuag tsuag ua zaub ua mov rau yus noj. Yus twb tsis nco qab txhawj, tsis nco qab tshaib plab. Thaum tsis muaj yus niam lawm, mus teb los txog vaj txog tsev los tej hlob rau taws rau, ces yus txiv ces nce los saum txaj taws teeb haus yeeb lawm xwb. Tej tij lam phov phov, ua tau li cas lam noj li ntawd. Thaum txog kiag hnub mus plig, tsis muaj kuv niam li yav tag los, lam muab ua plig ua dog ua dig, tsis muaj khaub ncaws nrog luag tej hnav li. Vim tsis muaj niam los npaj tej khaub ncaws rau yus, yus txiv ces tsis paub dab tsi li, tsuas tab haus yeeb xwb. Txog peb caug, ib nkawm khau tshiab los yus tsis muaj nrog luag rau, ib lub ris lub tsho tshiab los yus yeej tsis muaj nrog luag. Yus yeej npaj tsis tau dab tsi rau yus, vim txoj kev txom nyem thiab txoj kev haus yeeb xwb. Qhov yus npaj tau rau yus ces tsuas yog yus ntshaw ntshaw lub puav tuj lub nrog nyuam yaus mus ntaus tuj lub ua si ces yus thiaj txua tau lub niag puav tuj lub rau yus xwb. Hais txog khaub ncaws, ris tsho, khau rau tej nrog lawv tej mus ua si rau tshav pob yus yeej tsis muaj. Yus lam hnav tej niag qub qub mus ua si txog tim tej tshav pob, lawv tej muaj niam muaj txiv, lawv tej rau khau tshiab, lawv tej hnav khaub ncaws tshiab. Yus ces lam hnav tej lub niag ris ntuag ntuag, tsho ntuag ntuag uas kub kaus yog pes tsawg txheej ci nplas xwb, los yus niam caum luag rau ub rau no. Tej thaum koj mus nrog luag, luag muaj ris tsho tshiab tag yus tsis muaj, luag twb tsis pub yus nrog luag ua ke. Luag hais tias txhob nrog luag mus, luag txaj txaj muag. Ces yus twb tsis pom qab mus nrog luag ua ke thiab. Tsis nrog luag tej muaj ris tsho tshiab hnav, ces lam nqa lub niag tuj lub mus nrog cov me nyuam yaus ntaus tuj lub ua si xwb, tsis pom qab mus ua si rau tshav pob. Txawm yus yog nyuam yaus 11 12 xyoos xwb los luag tej li luag tej hnav tshiab, es yus ib leeg yus hnav cov niag khaub hlab qub qub. Koj yuav nrog luag mus los luag twb tsis pub thiab ces yus ib leeg yus kuj tsis muaj phooj ywg yus kuj tsis xav mus, ua ib siab mus ntaus tuj lub xwb. Los rau lub 30 xyoo no, ces kuv tus muam los kuj mus yuav txiv lawm thiab. Kuv tus muam mus yuav txiv nyob rau ib lub zos deb kawg nkaus, mus ntawm peb mus ib hnub ke thiaj li txog rau kuv tus muam tus txiv lawv lub zos. Ces dhau kiag lub 30 xyoo no los mus, kuv tus muam mus yuav txiv tag, tshuav peb tib co txiv neej nyob ua ke xwb lauj. Tshuav peb tib co txiv tub xwb, tsis muaj ib tug poj niam li lawm. Thaum no ces yus khwv heev li lauj, vim hais tias kuv niam los tsis nyob lawm, kuv tus muam los tsis nyob lawm. Tsis muaj leej twg mus de zaub los noj, tsis muaj leej twg mus lob zaub npua, mus kwv dej txiav taws. Ces txawm yus me me xwb los kuv tus tij laug hlob yeej yuam kom kuv thiab tus uas hlob kiag kuv ntawd, kuv tus tij laug uas hlob kiag kuv ntawd wb mus ev dej txiav taws rau ub rau no. Tej thaum yus tseem me me xwb los yus yuav tau mus ib leeg puag tom tej teb, mus de zaub noj, mus de zaub npua los pub qaib pub npua thiab pas ntais pob kws tej ntawd. Yog tias yus tsis tau luag no los tej hlob tsawv nkaus pa hais tias ntshai dab tom, ntshai tsov los ua cas, neeg coob li coob mus teb dhoo ntws es yuav ntshai dab tsi. Ces yus lam ev lub kawm soj soj kua muag, ntim tau tej niag pob mov qhuav rau saum kawm ces lam mus lawm xwb. Mus txog tom tej teb, yus daim teb thiab luag tej teb twb tsis nyob ua ke. Thaum mus mas mus ua ke, tab sis mus txog tom teb nyias ncaim nyias ib qho. Yog tias yus tsis tau luag no los ua ib siab tswj lub siab tiag mus de tsuag tsuag kom tau zaub npua thiab ntais tsuag tsuag kom tau pob kws mam li rov qab los tsev. Yog yus mus lawm es tsis tau pob kws thiab es tsis tau zaub npua los txog, ces tej tij laug lawv tsuas tsawv nkaus pas yuav muab yus nplawm xwb. Zaum no yus mus txog tom tej teb los yus mus zaum quaj ib leeg. Tsheej tsam yus mam ntais tau pob kws thiab de tau zaub npua rov qab los tsev. Ho muaj tej thaum kuv tus tij laug hlob ho mus txhib tau kawm puav taws los yog txiav tau kawm puav taws rau puag tim tej hav zoov, es cia li kom yus mus ev, yus twb tsis tau luag, tseem me me xwb tsis tau luag. Los tej hlob twb tsis ua zoo hais, tos nco ces khauj nrov nrawb yus taub hau, ces koj yuav mus los tsis mus na rau yus xwb. Yus ces so so kua muag lam nthos nkaus lub kawm mus lawm xwb. Pes txog tom tej ntug zos, yus nyob nyob ib chim yus xav hais tias yus tsis mus, tsis tau luag no los yus ntshai ntshai tias tsam yus los txog tsev los yuav muab yus ntaus. Ua ib siab tswj kiag yus lub siab ua tiag mus txog ntua nti tsuag tsuag taws es rov qab los tsev. Xyov yog yus hmoov phem hmoov tsis zoo los yog ua cas, yus xav hais tias tsis muaj niam lawm, tshuav tej tij, tej tij yuav los ua niam ua txiv, yuav los pov puag yus. Tab sis tej tij los lub siab tsis zoo, tsis txawj xav, haj tseem quab yuam yus thiab haj tseem cem yus thiab ntaus yus tshaj thaum yus niam tseem nyob lawm thiab. Kuv tus tij laug hlob kiag kuv wb, nws los nws nyuam qhuav hlob kuv li ib ob xyoos xwb, wb tseem yog nyuam yaus tib si los yog. Ces peb los muab lub tsiab peb caug no noj tag tsis ntev xwb, peb hnub lawm kuv txiv cov kwv tij kiag nws txiv plab ywg ntawm kuv txiv los khiav tas los mus nyob rau tiaj nrag lauj, uas yog los mus nyob rau puag nram nroog, uas yog puab rau kev tsheb loj, los yog peb Hmoob Nplog tias los mus nyob rau nram moos lawm. Ces tsuas tshuav kuv txiv peb txom txom nyem, tsis muaj ib yam dab tsi, tsis paub nrog luag mus, ces lam nyob zov qub zej, lam nyob zov qub zos lawm xwb. Vim hais tias tsis muaj nyiaj li luag ces tsis pom qab nrog luag khiav thiab. Hais tias khiav mus los txom nyem dhau lawm, ntshe yuav tsis muaj dab tsi, tsis muaj liaj muaj teb ua noj thiab, yuav mus noj dab tsi, yuav mus nyob li cas ces ua siab nyob. Xyoo no kuv txiv kuj rov qab coj peb mus ua teb deb deb puab rau daim uas thaum kuv niam tseem nyob peb mus ua ntawd, rau thaj tsam ze ntawd thiab. Haj tseem mus nyob tej vaj tse qub, tsuas yog muab luaj daim teb tshiab lawm xwb. Tshuav tib co txiv tub lawm xwb, mus teb ces mus tag nrho, tshuav tus puav nyuag qaib tus puav nyuag npua, muab cab lawm tim teb muab ev lawm tim teb kom tag. Vim hais tias mus teb deb heev, los los deb deb. Thaum rov qab mus txog tim tej teb, mus nyob tej qub vaj qub tse, tej qub vaj qub tse teb uas thaum kuv niam tseem nrog peb nyob, mus pw tid, muaj ib hmo kuv ua npau suav tias kuv niam rov qab los. Kuv niam los, kuv nyob nyob ntawm lub tsev teb cas kuv niam los tom txoj kev dej los. Kuv niam hais rau kuv tias, koj txiv nej rov qab tuaj ua teb los me tub? Kuv tsuas teb tias, peb tuaj ua teb, es koj mus ua twg os niam? Kuv tsuas hais tau li no xwb, ces kuv quaj li quaj rau kuv niam lub xub ntiag los xwb. Kuv niam poog kiag kuv rau kuv niam lub xub ntiag, kuv niam khwv khwv kuv taub hau. Kuv niam hais rau kuv tias, niam tsis nyob lawm, nws mus ev dej xwb mas. Me tub, nej nyob es koj tij laug lawv puas hlub nej thiab? Kuv teb rau kuv niam hais tias, niam, koj mus ev dej xwb cas koj mus ntev ua luaj? Vim hais tias kuv yeej nco tau saum neej no hais tias kuv niam twb tuag lawm, tab sis ua cas npau suav hauv kuv niam ho tias kuv niam mus ev dej xwb. Kuv thiaj hais rau kuv niam tias, niam, cas koj mus ev dej koj yuav mus ntev ua luaj, tsis yog koj dag xwb los? Zoo li kuv nco tau tias koj twb tuag lawm ne, koj tsis nyob lawm, tij laug lawv tsis hlub kuv li. Kuv muab yuam, lawv muab kuv yuam ua qhev, mus ev dej txiav taws, mus ib leeg puag tom tej teb kuv tsis tau luag. Kuv niam quaj quaj lwm kuv taub hau xwb ua cas kuv cia li tsim dheev lawm. Thaum kuv tsim kiag los los kuv tseem quaj quaj, quaj hauv nruab dab ntub dheev nto plaws saum yaj no, ua rau kuv lub kua muag twb poob ntws los ntub hauv ncoo tag lawm. Yus tsim los ntuj teb tag hmo, yus quaj quaj ib leeg, nco nco yus niam. Dhau qhov ntawd yus ua cas tsis tau luag tuaj thiab, ntuj teb tag hmo, me kooj me kab me plas tob laub me taus txuas quaj zom zaws nraum zoov, yus tsis tau luag. Yus txav mus tib tib yus ib los lawv tsaug zog tag, yus lam mus caws caws taw caws caws ceg khooj rau ntawm yus ib lub xub ntiag. Kuv yuav thov muab zaj dab neeg no los xaus tseg li no, vim hais tias tseem tshuav ntev thiab, hais mus los ntshe yuav tsis tag. Kuv mam li muab hais kom tag nyob rau daim peb. Tom qab no kuv ua nej sawv daws tsaug uas nej los txhawb nqa nej los mloog kuv hais dab neeg thiab. Thov nej pab los koj tij tam los yog los caum kuv, thaum kuv muaj zaj dab neeg tshiab thiaj li yuav xa tuaj txog ntua nej lub xov tooj los yog nej tus YouTube, nej thiaj li yuav pom, nej thiaj li yuav tau mloog ua ntej tshaj lwm tus. Thov nej pab los caum los koj tij tam txhawb siab rau kuv, kuv thiaj li Tsis txhob haus yeeb los mas kuv txiv, tsis tau dab tsi los rau peb saib, tsis tau ib daim los rau peb hnav. Tus los tiav hluas tsis muaj neeg yuav, txhais los tiav nkauj tsis muaj neeg sau. Vim luag xyeej tias niam txiv quav yees, luag muaj ntxhais npua luag tsis pub yuav, luag muaj ntxhais ncaj luag tsis pub tham. Niam txiv quav yees ntshe yuav tub nkeeg mus zoo ib yam. Tom tseg los mas tsis txhob haus yeeb, luag tes pov dheev luag tsis xav ntsib. Tsis muaj poj niam mus tag ib sim. Thov neb tso neb txoj kev haus yeeb tseg thiab mog kuv niam thiab kuv txiv. Yog neb tsis tso tseg, ntshe tiam neej no peb yuav tsis dim txoj kev txom nyem. Luag tej zej zog yuav saib tsis taus peb li os mog niam thiab kuv txiv. Luag muaj ntxhais npua luag tsis pub yuav, yuav muab txhais ncaj los tsis pub tham. Niam txiv quaj yeej ntshe yuav tub nkeeg mus zoo ib yam. Tso tseg los mas txiv txhob haus yeeb, luag tes pov thiab luag tsis xav ntsib. Tsis muaj poj niam mus tag ib sim. Ho nej thiab kuv niam thiab kuv txiv, thaum nej tso nej txoj kev haus yeeb tseg, saib tiam neej no peb puas yuav nrog luag tej tau lub neej zoo thiab mog kuv niam thiab kuv txiv?